Ngoài trong là thấy nó là thịt. tôi Jini Maharaj Jini Rengpa Jonas Thawo Thangdi Noro Jini Prasaran to no Tangoi Sadi Ang Jot to na Hamzago Nge tahu chung ki prasani bagu Jin Jot to ni bagai Maharaj Jini bagai coba kelaitung Nge tahu chung thansang na ni nangai Nge Jini Maharaj Jin kono nangya bini But sudu thansa simi ungdi norok ingkai no norok thansa ungkai ang norok no koklai khlai ka ang manai ni saita gaboni bagai Maharaj sabo nok thugo tang norok ko khobor sawai di nai norok nok khobor sama thai abusi tai kono ya ge chung chono se rang pa hamja ungkai chung rang pa na ma hamjak ne ble hamja ge de rang pa no hamja go ungkai asukai ne khaksan Hangga do, Kansat ina mungkat. munkat. Mak. Asunya, nung asu. Orang kisah kok sana, padi nung padi berah. Narang buat juga dah kemari. Ang narang buat juga dah kau ano. Jadi sisi ang kabang kabang sisi. Narang malay nani kayo. Padi, ati nanu kunggana. Jini Maharaj sono sabo. Hari Jini borong ni nak, ekdam nak kaisabo karya kelai, hangai sadi, jong thansak ungmeni bagai, jong hamjak lagi tongnen nang nai. Jini Maharaj se jong joto na hamjak ungkai. Tahu tong itu Jini reng patah ko, atha. Tongnen nangop. Nungjoy ongdi. Ungkai, Jini Maharaj se jona hamjak ungkai, jong kai tane oro nung CPM, nung Kongres, nung BJP. Nung IPFT nung mo thai ni chung tan nice le lai na ba chung mo than sang ngoi Jini Maharaj bebaksa tong nai ge Jini Maharaj chuna hamja go nei sadi hinei sau ke Jini Maharaj chung jatona hamja go nung mo Maharaj la hamja na le Hamja ge asu ke ne khachang ha chung tai bo no go bene na na do kam to ang khai dai de Non है हम हाँ Tong ya khai po berai sai. Hamja se ma tong nai tang tong ya tong nai ba tong kham sa ma nai amun dara Ada bahasa. Yang bisa mana? Yang itu. Iya. Iya. Rajib, apa sot mui? Iya masih hap tuh. Unang hap kan?